viewers hai chibai. 5K subscriber ka lo nei nawk ta der a. In mi support-na le ka channel in lo ngaihlutna hai po po kha a tharin lawmthu ka hril ni sien la. Chun ka hla hai in mi lo hlutsak pek a, in mi ngaina pek a, ka lawm khawp el a. Hma tieng khawm phurna nasa tak a mi pekin ka hriet a. In chunga ka lawm hle. 4K subscribers ka nei khan video ka siem a, lawmthu hrilna ang deu le a lawmna, a celebrate-na ang deu video ka upload a. Tuhin 5K subscriber ei lo tling nawk ta a. Lawmthu hril nuom tam tak, lawmthu hrilna ding tam tak ka nei a. Mimal chunga hai khawm lawmthu hril nuom, lawmthu hrilna ding tam tak ka nei bawk a. Kan hnikna music career tieng pang zawna in mi pek hai, Facebook-a khawm ni sien la, comment-a hai khawm ni sien la, WhatsApp-a hai zawna in hung siem hai kha, vawisun chu lawmthu hrilna malamin a video ka hung siem a ni a. Amiruokchu sound quality ṭhat lemna ding tiin a video ang zawngin siem nawng ka ta, voice record ang zawngin ka hung dawn ding a nih. Chun ṭawngkam hi ka thiem naw a, ka ṭawng an awk bawk a. A mawi lem le thiem lema ka dawn theina dingin hmel suklang kher loin a audio ang zawngin ka hung dawn ding a nih. Chun hi video hi part 1 angin ning siem ka ta. A part 2-na dinga hin public question ka lak khawm ding a ni a. Comment-a hai khan min dawn nuom amanih, hriet nuom amanih, mi titipui nuom topic in nei hai kha, annawleh zawna in nei hai hrim hrim kha mi hung indawn in ta, next video-a ṭha ka ti ti keiin hung select ka ta. Question a tam vieu lem chun ei siem, ei dawn vawng seng dal thei a. Keiin ṭha ka ti hai hung select ka ta, part 2 video ka hung siem ding a nih. Le, zawna le a dawnna hai chu lo hei ngaithla ngei ei tih. Mani inhrilhrietna, self introduction, tawite mi nei pek rawh. Ka hming chu Jesse Charlie Zohminglien a nih. Ka pa hming chu Jacob Hmingneisang. Ka nu hming chu Ngurṭhahning. Unau pathum kan ni a. Ka upa hi Chawngrolien a ni a. Imphal JN Hospital-a sawn doctor an chuk zo ta a. Kei hi a mi lai Shillong Martin Luther Christian University-a Social Work Professional Course kan chuk mek a. Kan sangnu Brenda Lallienpui hi Young Learner School-a class 10 a zo ve chau a nih. Zote hai hi hlasak thiem in va tam de, iem a san? Ka ruolpa pakhatin Zote hai thisen luong ri hi ka ngai veng veng a. Do mi so a ti bik tlat el a ti a. Tak tak am a ni ding chu ka hriet naw a. An lungphu ka hei ngai nawk a. So ti re a ti nawk a. In inham reng reng khawm hin ha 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 in ti bik a. Hla mi hi chu in ni hrim hrim a ni mi ti a. Thil ni thei ning a tih. Music instrument-a hin iem in hnik hmasa tak a? Ka lo inhnik hmasa tak chu drummer hi a nih. Kan sunga meiphu kan awi seng lai dam, chaiche hin meiphu hi ka hei vuk ri kang kang a. Hla ka lak ṭan a. Ka nihai rawi hin an mi sakpui hlak a. Inhawi ka ti thei em em. Rimawi khawvela i lut ṭan hmain, tu'n am a inspire che? Hmar music producer ropui James Rochullo le ka ni hi an innei a. An innei hma, an inleng lai hun sung po po khan kei chu music zuna ka lo intang der ta a. Keini chun Dodo kan ti ve naw a. A hming khawmin kan ko ve ngai bawk naw. Ka ngaisang em leiin master tiin ka ko a. Vawisun ni chen hin kan la ko zing a nih. Ka la hril dawk ngai der lo a ni leiin ka master pa hin a lo ngaifuk chun mak a ti ve ngei ka beisei. Ka rang ni bawk, Dodo ni bawk, ka master pa ni bawk, James Rochullo hi rimawi khawvela dingin a mi inspire tu hmasa tak a nih. Ieng instrument am i them hmasa taka inchuk ṭan lai mi hril rawh. Class 4 ka ni khan ka pate guitar, classical guitar ei ti ang kha, nylon string, a ban lien deu pa kha ka put dawk tawp a. Ka ni ruolhaiin Germany-a mi an present ve ngat a ni a. Sung em emin ka put dawk a. Stephen Songate kuoma ka fe a. Min chuktir rawh ka hang ti tawp a. Ka guitar chawi kha eini lai a la vang khawp el a. A ban a lien bawk leh Stephen Songatein a mi lo nui saw hrep a. Kha sawt a va um de aw ka ti hlak. A bul ka ṭan lai te kha. Ni hni ni thum vel chu a basic chords hai ka van chuk a nih. Kha hnung khan ka khatin kan chuk zawm pei a. Teacher dang ka nei ta naw. Inchuk ṭan laia i hla sak hai. Kan chuk ṭanna dinga hla ka thlang hai pahni chu Lalneihlim Zotein a sak Chung sawr thla a hung eng changin ti le Ka hringna hi chawkral sien khawm ka hmangai che ti hai pahni kha kan chukna, guitar perh kan chukna hai an nih. Stephen-in a chords hai a mi ziek pek a. Ka khatin ina kan chuk ngat ngat hlak a nih. Tu'n am music an chuktir hmasa tak che? Stephen Songate a min chuktir hmasa tak tu a nih. Stephen Songate hi um naw sien la chu mi hla phuk, a thiem hai phuk sa, a thiem hai sak sa hi ka ngai ringawt el ding a na. A mi lo inchuktir a, taima takin a mi ngai poimaw a, a chunga lawmthu ka hril a nih. Stephen, lo dam vawng vawng la, malsawmna dawng ṭeu dingin ka ditsakna kan hlan che a nih. Ieng hla am i per thei hmasa tak a? Ka hla per thiem hmasa tak chu Sinlung Star theme song kha, Pu Buonglienkungin a phuk, Sinlung suk zaleng tinreng haiin ti kha a nih. Kum iengzam i niin guitar i per thei? Class 4, kum 9 vel ni mei ka tih. Stephen-in a min chuktir a. Class 4 khan ka per thei ta a nih. Hmar hla sak thiem i lo ngaisang hlak pakhat. Music inhnikna nana chun hla hi sak lo thei lo lo ni ve a. Ei Hmar hla hai hi per kim naw mang ka nei naw a. Ka sak, ka sak hlak a. Ka dit zuol bik em em chu Pu Paul Simlien-a hla hai hi a nih. A thu a la cheng phak naw lang khawm, a thluk a ka cheng a, a zun hin a mi fang hlak a. Ngai nei mang lo hin ka khuo hi sawt em em hlak a nih. Khuo sawt hre mi tak ka ni leiin ka hla thlang hai reng reng khawm hi khuo sawt hla an ni pei hlak a. Pu Paul Simlien hi a dam lai ka hmu phak ve a. Amiruokchu taksa takin ka van pawlpui hman naw hi poi ka ti a. Lenglai an ruol naw el bakah a mi maksan awl taluo hi poi ka ti hle a nih. Pu Paul Simlien, i hla sak thiemna hin Hmar hla sak ve chakna a mi pek a. I zar liu liuin Hmar hla chau hi ka sak ve ding a nih. A mi inspire tu poimaw tak i nih. Solfa te ieng chen am in chuk? Rengkai ICI kohranin solfa camp an buotsai chang hin ka lut ve hlak a. Voi li chu ka lo inkem ve hman. Ka lut zata ka hotupa chu Zek Famhoite, U Thanghmingsang hi a nih. A mi ngaisak a, a mi ditsak a. Thiem thei ding hin a mi ring a. Ka chunga hin beiseina lien tak a nei a. Hieng em ema mi ngaisaktu le ka chunga beiseina lien tak neitu U Thanghmingsang hi lawmthu ka hril naw thei naw a nih. Chuong ang bawkin hotupa Lalzuilien, U Zuia hin a mi ngaisak ṭha bawk a. An pahni chunga hin ka lawm bek bek a nih. Annihai zarin junior le elementary chen certificate chu ka dawng ve phak a nih. Hmar YouTuber Charlie Zohminglien, hma tieng peia hla mawi tak tak hai hung siem a, hung inarlien pei dingin ditsakna kan hlan a. Ama hi a hla thuhai khawm a ṭha thei a, literature tieng panga khawm umzie nei tak tak el, pi le puhaia inthoka vawisun ni chena hnam hmelhmang hriet theina le hmu theina niin ka hriet a. Mimal taka khawm a music arrange le a hlahai hi hlawkpuina tam tak umin ka hriet. Chuleiin Pathienin a hma ṭhuoiin umpui pei sien la tiin ditsakna ka hung hlan a nih. I hla phuok ṭan dan tawite. Hmar nau laia sung um ṭhalhai zarin thu le hla tieng hma ka hung sawn tung pei a. Hla hi record ve reng reng ka hung nuom ta a. Phuok ve chaknain ka sip a. Ka hei ziek khawm hin mawi ka ti ngai naw a. Ka thiem naw zie kei le kei kan hril nawn mei mei hlak a nih. Dustbin hin lekha phek tam tak ka de hawn a. Ka lungawina tawk ka ziek dawk ve thei ngai naw. Mi nauhai hin lo va thiem de aw. Mi nauhai hin va thiem bik de aw ka ti hlak. Ka dustbin chu a sip el ta khawmin sak tlak ka la ziek dawk ve thei naw a. Ka hrietna hi a tlawm em leiin ziek ding ka nei naw ni tiin lekhabu ka tiem ṭan ta a. Mi thiem ka rawn ṭan ta bawk a. A lo van thaw chi de aw. Hma ka hung sawn tung pei a. Parte ti kha ka hung record a. Bungte ti kha ka hung record ṭan pei a. Aw tlangval ti hai. Lungngai khek ri khang khan Jocelyn a sak kha ka hung record tung pei a. I hla record ṭan lai i chanchin tawite. Hla ka record ṭan khan kum 20 vel ka nih. 2015 khan studio ka lut ṭan ve a. Dodo Studio hi ka pan a. Ka master pa studio ngeia. Amiruokchu a buoi thei em em a. Lalzarzo Sangte hin a mi buoipui vawng a. Track le recording ni le seng ding nei naw lang khawm hmangai tak le dut takin a mi thawpui a. Sangte hi ka ta ding chun ruol ṭha a ni a. Hmangaitu khawm a ni bawk a nih. Ka nei ang ang ka pek a. A nur ngai naw hrim hrim hi mak ka ti a. A min za thiem em em a. A bul mi ṭanpuitu poimaw tak a nih. Hmar hla phuok thiema i ngaisang tak. Tak hi a ṭhang sa kher a, a va poi de aw ka ti rum rum. Pakhat chau hril chu a fair naw. Pahni bek aw. Pu Lalhmuklien hi ka ngaisang tak a. Ei hriet dan ding chun Pu Paul Siemlien a hlahai phuoktu a nih. A dam lai khan ka zu leng hlak a, ka van pawlpui hman a, ka ngai thei em em. Chun Pu Laltlansang hi thiem ka ti bawk a, ama khawm mual a mi lo liemsan ta. Home studio i nei an ti a, track le recording khawm in to del thei vawng an ti bawk a, inchuk ṭan dan mi hril rawh. Kevin Awmpuia hi FL Studio a thiem a, ama hi ka ko a, kan ina hung leng a, ka laptop-a a software kha mi install pek a, a basic a mi hril a. Darkar 1 vel chu min chuktir a, ka ziek thlak a hin lekhabua khang khan a bak po chu kei le kei ka lo inchuk zawm a, YouTube-a hai dam. Kevin hi lo um naw sien la chu vawisun ni chen khawm hin track siem hi ka la thiem dal thei a. Ka pawisa seng ding tam tak ama zarin ka seng naw pha a, kan to del thei pha a, ka lawm khawp el. YouTube channel a nei a, in lo subscribe ve ngei ka beisei a nih. Description-a khan a link hai ka sie vawng ding a nih a, mi lo subscribe pek tawl dingin ka fiel cheu a nih.